Voilà, le plaisir de faire son lit quand on a un chat. Ah va, c'est ma fille. Bah alors, tu m'aides pas, hein. Petite Ava nous a quittés, enfin va nous quitter. Elle est encore là? Ah, parce que elle a eu une visite et la dame a craqué sur Ava. Si tu sautes, j'ai plus rien à filmer, fille. Donc elle nous quitte, là, voilà, j'ai plus rien à filmer. Hop, intéressant. Donc elle nous quitte la semaine prochaine et j'aurai 2 autres chats. Donc elle dit que j'allais pas avoir de chaton en urgence. Donc voilà. Euh, c'est tout. Bon, je finis mon lit parce que voilà, c'était juste pour l'info. Salut.